Hariho utuntu duto duto mufyina ko mukiri abana batoyi, mugabo tukazobakurikira gushika mu butama bwanyu. Wakuze uri kigaba, uzorinda uheza uri uko nyene. Ubu rero dutegereza kwiga iki gihugu cyacu gitegerezwa kuba igihugu giteye imbere, gitezwa imbere na bene cyo. Aha turi muri école paramédicale. Ngaha tangura mwiyumvire, ryubatswe n'amahera avuye he? Hariho uca avuga ngo avuye muri leta, amahera avuye muri leta. Ni ukuvuga ni robine iri muri leta bavoma amahera. None ayo mahera ari mu gihe cya leta ava he? Icyo ni ikibazo mukwiye kubanza kumenya hakiri kare. Ava mu bene gihugu. Abagize leta ni twese. Kugira leta ironke amahera, ni Abarundi baba bayazanye twese, ni amahera y'Abarundi bose. Ahambere hava amahera ni mu ikori n'amatagisi. Ngira ingene wotanga itagisi utashoye. Utashoye wotanga itagisi gute? Utegereza gukora, hanyuma ugashora, ukaronka itagisi. Tujye mu ijambo ry'Imana. Yezu yaratanze ikori, yaratanze ikori kuko n'itegeko. Ati: "None ndarikurahe?" Yaciye aja kuroba. Iyo ataroba ntiyaronka ikori. None mwebwe nk'ubu babwira ati: "Mutegereza gutanga ikori", mwotanga iryo mukuye? Umwe wese niyumvire, kuko Umurundi wese agize leta. Ubu rero bakubwiye bati: "Utegerezwa nawe kugira icyo uterereye." None rero ubu nyene urataga nawe ikori. Aho mwese baca bavuga ngo ncaja kurisaba mama, ngo ncaja kurisaba papa. Uyumvire nawe, kugira igihugu gitere imbere utegerezwa kugira icyo utanze. None icyo utanga ugikura hehe? Gutanga ikori, amahera yubakira ishure, yubaka amabarabara, yose ava mu gihe cya leta. Ikori n'itagisi, umuntu ategereza gutanga ikori. Na Yezu urumva ko yaritanze. Aravuze ati, baranamubajije ngo: "Mbe ngo dutange ikori rya Sezari, ngo cyahe tubireke?" Avuga ati: "Ibya Sezari mubihe Sezari, iby'Imana mubihe Imana." Ntiyigeze avuga ati: "Ntimutange ikori." Aha no kuvyumva neza ingene igihugu kibaho. Igihugu kironka amahera ari uko hagize igikorwa gikorwa. Reka nkandi ko ndababwira kugira ngo mwuguruke amaso, mwuguruke amaso mubone ukuri. Abafonctionnaires ba kera bahera kuri "Je commence la vie". None ubu "Je commence la vie" uhera kuri divan. Uzava mwiki? Wewe mbwira ingene ugira utangura ubuzima uri muri confort, utigeze uja hamwe uruha kugira uteke umutwe. Nico gituma mpora mbwira abo tungana, abafonctionnaires, jewe ntindabategera. Ingorane nuko mutarimenya. Je ndabategera. Ica mbere, twagize échec y'ubuzima. Jewe nari muri kaminuza, ndabaha akarorero, ndi muri première licence, hacaza amagume mu 93. Fye candagenda. Murumva imyaka mfise. Mwebwe rero mukiri bato, tegura neza aha imbere yanyu. Umugani w'itarenta rero, mwese nta n'umwe adafise impano, mugayirondere. Iyo projet y'ibizinu natanguje imigini idarenga 15. Mugu no munsi uhora bahigeze iteye ubwoba, nagira ntera ubwoba. Jewe murambwira abandi aba PDG, jewe nti mvuye mu bukuru bw'igihugu zoca mba PDG, kubera nzoba afise ivyo ngaba. Jewe rero ejo narahamaze kuharema. Namwe rondera ingene murema ejo. Umwe wese aguma testa italent yiwe. Uze wiga ibintu uvuga uti: "Jewe ndi capable de faire ceci, ndumva yuko mfise impano yo kuzoba iki." Uce rero wihatira, wiga, uhengamira kuri ya mpano yawe.